Cyane rwose. Murakoze. Yego, nuko rero. Ego, turashima. Ni byiza. Amakuru y'iminsi? Ni ukuri turashima. Yameze bien. Hama mama yiba twaganira umwanya munini, sindamubona agateka. Araho hafi, ntabwo ari kure. Waba umukeneye? Yego, mfashe ukamuhamagara. Nta kibazo, reka ndamurondera. Sawa. Patrick, Ni sawa. umeze neza? Uteka uri aho? Ah, umeze neza. Hamwe aho ndashima Uwiteka. Hama agateka kuva waviriye mu rugo no kuza kandi kundamutse. Ntaragaruka. Mama nawe maze iminsi ndifuza kuza, gusa ntacu nziza kuza. Kwizaga mwana wacu ukuntu yakugiriye neza. Ntabwo si byiza. Nzogenda mama, nta kibazo. Hama agateka cyakinzanye ngaha ni cya kindi nyine. Ndibaza narakubwiye ko ndagukunda gushika n'ubu sinzoreka, kandi kubikubwiye ko ndagukunda. Gateka, njye naragukunda, onyemerera baswa ukaba umugore wawe. Patrick, ibyo ntibyari bikwiye kubwira imbere ya mama wanje. Nta kibazo, reka bose ndababise. Nta kibazo kabisa, mwe ndababise muganire, ariko icyo nugusaba agateka mwana wanje, muyage muhuza. Ndakwize ko utamara amazi. Gateka, umutima wanjye urafise ikibazo. Kuva aho wagiriye gushika n'ubu sinabona agateka. Gateka, njye ndagukunda. Patrick, ibyo ntibyari bikwiye kubivuga imbere ya mama. Ikindi naco uramaramaje cane. Nimba ari icyo wahaye mama ntavyo nzi. Nta na kimwe nahaye mama. Warakoze kungirira neza, naragushimiye kandi cane, naragushimiye ibyiza wankoreye, ariko ntabwo bivuye ko dushobora gukundana, kuko kugira uruhare nagiriwe nabi, nanjye nari mfise umukunzi. Ntabwo vyakunda ko dukundana nawe, kandi wihangane. Kandi icyiza wankoreye uzobikorere n'abandi kugira nyene nta kibazo. Gateka, ni urukundo rutuma ngenda nkora ibi byose. Yaba nagukunda sinari kubikubwira. Gateka, njye ndagukunda. Kubimbwira ni kimwe, kandi ko warantuka nkorera ibyiza ni kimwe, ahubwo mfashe ubwenge. Kandi sindagufashe nabi, nawe warangiriye neza, ubwo umenye ko bidashobora gukunda ko dukundana nawe. Ndafise umukunzi kandi urahakunzi. Sawa, ariko menya aho naho ngiye. Gateka, njye ndagukunda kandi usigaye. Sawa, urakoze. Nizere ko mwumvikana yaza neza. Mama, twayatse bya hato na hato nyene. Muri ntawe usobanura ibintu bya hato na hato. Twayatse neza, gusa ntibivuze ko uko yabishaka ariko byagenze, kuko byose ushobora kumukunda adafise uwo nkunda nawe. Ariko mwanje reka kumukunda. Umuhungu yakubereye intwara akakugirira neza, reka kumukunda kubera jewe urya muhungu wazanye ngaha sindamushaka, kandi sinshaka no gusubira kumubona ngaha. Urya nyene niwe nkeneye ko yombera urugo. None mama, ni uzonyubakire cyane nzubakire? Uyu muhungu avuye ngaho mubona ari iki, ku buryo wumva ko ari wowe wifuza ko akubera umuntu? Namubonye n'umutima w'urukundo, kuko iyo atabawe simba ndiko ndakubona n'amaso wanje, kandi nawe uri kurambona. Niyo mpamvu namukunze nk'uko yombera umukwe, kandi nawe ntumpagarareko wumva ibyo ndakuhanura. Nizere ko twumvikana. Wabyumvise kandi bishyire mu ngiro, apana nabyumvise bisunitswe n'inkwemu cyangwa n'umuyaga, uye ku mutima. Nahejeje kajya ntunkazisira kukabona ngaha mu nzu y'iwanje, nzokwereka ko ndi nyoko yakubyara. Nizere ko wantahuje, twumvikanye. Mama, Sa. wewe nuri kuno kuri. Namvuye mwebwe ndibaza wewe. Asha mama. Yamugawe n'agafukuzi watwaye. Eka, jena sina munyasanga si muri nsanga ndi kudoga nashike kudoga. Magana ciye nibuka yuko amatafari yamaze kunyisha. Aravye. Kuko ari karubi. Urabona uhaye abana bayagusombera utazi igitigiri cayo. Bagenda barayamenagura kandi umaze kumenya igitigiri cayo, umenye n'ingene ubanyenya ku mahera. None wamaze kudoga. Abakozi bamaze kuyavase. Ariko rero nukuraba akura kuri ibi nuko nayizuba. None sibyo niko ndakora, ariko nibyo ndakora. Kandi burya turatera amafaranga gusa niba barabitetse baba barabitetse. Ejo n'ukuri. Ejo n'ukuri. Burya muri iyi minsi mama ryo mbese meze neza na gato ngo ayibo. Ikindi ameze nabi cyane. Burya ibintu wambwiye. Ibintu wambwiye kugira ngo ndekane na gateka. Ni ukuri kw'Imana byari bitunganye. Zo kugwaza none ubona gute nyoko wawe n'agateka gukora. Mama, uri umubyeyi mugabo. Nawe ari iryo jambo wambwiye ni ukuri. Kandi ndabona ko bitokundana. Ndakubaha kandi ndagukunda. Muke ndabona ko bitokunda. Ishyira mu kibanza cyanjye nawe. Usigaye ageze aho uvuga ko bitokunda, ndakubwira ibyo nyoko wawe. Nimba ukabona jewe naragakuye mu nda yiwanje uri umwana umwe w'ikinege. Nzi ko mu buzima bwawe utigeze ungabira, ukaba ugiye kungabira kubera ibyo mukora. Ukaba uzigiye ko nakukuye aha amezi 9 nkaguheka mu mugongo n'ubu ukiri inyuma yiwanje. Nkitwa nyoko wawe. Rekana n'urya mukora. Kandi aho ndahejeje nta yandi majambo nkeneye. Nimba ukeneye naho kuzokumva nagiye kugakure mu ipori. Hano akazi gakanye utazopfa ukabonye. Bandanya na. Urahitiramo ibi. Nyoko cyangwa ujya mukobwa. Kubera ujya mukobwa iwabo sasenike. Ntituzohura, ntituzopfa tunahuye. Nta nayambu. Kuvuga yo ngo bagenda kubarongoramo nta nayambu, nta n'ubuyambu. Ibyo badukorera. Mama, ereka nukurondera ubumwe. Nimba ari byo byarabaye. Twe je ntavyonzi nukuri mama. Ndagusavye mama, ugabanye ishavu, ndagusavye. Nukuri ndamukunda, kandi ndamukunda cyane mama. Je nagukunda. Mama, uri umuvyeyi, ariko nanjye ubone ko nkuze mama. Ubone ko nkuze. Bwa kabiri mama wumve. Ujya muhuga ukuze, ukwije amenyo mu kanwa, ntaduza amagorwa nakugwanya. Ha umubonye muri iyi myaka. Je nyoko wawe naho hitamo kimwe. Nimudashaka ko nzokora impuzu nkajya ku musozi nkasara, bandazanya nawe. Umva rero je kuzana nk'ubu nari nzi yuko ishavu ryagabanutse none uguma ushiramwo brado fer. Mama, reka ntumbabaze mama, ufise nk'ubu nosara mu mutwe kubera wowe ubona wobona gute mama? Uzosara kubera ijyangirwa abakobwa. Abakobwa baruzuye kugatuma ni benshi. Nakubwiye ujya ntibikunda. Nanjye ni umutima wanje wakunze mama. Nawe we rero uzohitamo muri nyoko n'ujya mukobwa nta kindi. Nahejeje kandi reka kungorera ubwenge. Nakubwiye rero umwe mugabo no guheba kugira ngo ujye kuri ujya mukobwa no guheba. N'imiti baguhaye ntiba. Usigaye umbaza amajambo angahe kubera njye nawe njyaba. Ubu kuva mu buzima bwa ntiwigeze umbaza amajambo menshi. Mukama. Noya rero ndakubwira amaze kugenda aragenda neza akatwibagira. Uraho nawe n'umwana wawe ngo ufise ibishatsi. Yo yashare kare. Iyo nari nje sinaguma ndabibuka. Ukamvuga ati: "Mama, aba chéri banje, umunsi nageze gusa hariya." Nawe twagukumbura turi nowera. Ariko ndakubaza. Basubire Tanzania mwaciye mujaha. Reka, reka. Ega wajya wabaye umuhahazi n'udusukura. Yaburiye mu modoka nuko hari mw'ijoro, urumva babimbiye surprise mw'ijoro, nacenze ukunyene hewe nari muri gay. Hewe, nani ndagutera inkuru, hasigaye izo nkuru muri ino site. Umva, kurugutura neza uze kukumviriza. Mama, aha aburya uko nasize siko ndasanze, raba hajya ehe hose. Barubaka. Barubaka. Reka, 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 reka. Yaba abarongogwa, abakikira, abakuta ku ntoki, byose byose, amakuru yo ngaha turayaguhereza byinshi, Ido nido. Uretse ko hari abantu benshi nakibona najye, ariko si kuvuga ati ngo ibiki n'ibiki, oya, n'ukuri ejo nahuye n'abandi, ejo mura n'abandi, abantu batandukanye, b'abandi bose nabona sinibabona. Kera barakwiye kwaciyeho. Cyane. Gasiyera kaka mikoro kishima kambara ubuntu bugereno. Uziro yatwawe n'umuntu. Karani ikora imizigo. Kwe imizigo kuri kotebu. Reka, reka, amatwi ndakubwire, kajya gakobwa karaminisha. Kagize iki? Narashikiye kumuki kuyikorera imizigo. Nawe nyine arose umwikorera. Kuri kotebu. Reka mbanze kwanza ngire mumure neza. Mbe makuru yo ya Patrick ngo urayazi yo? Ah, Patrick uyo. Ka kandi gato gato nako kakaba hariya hirya. Kari hariya. Twegere rero tubikubwire neza, wowe kurikora twihutisha tumaze kukumviriza yihaye umwana. Abandi bana bo bari bafise ibintu. Gusa nyene n'ubuya bw'ubu burakunda urusaku. Hasinze umengo siho karakana k'abandi. None kari karakuta na nyina ariko arumviriza. No kurira niko. Urabyumva ko yatwaye rero. Reka Patrick, Patrick. Urya nyene uzi. Umyenzi yarongo. Ubu muri make rero. Barashikiranye n'umusheri wiwe namwibutse. Ujya mu gurupe yiyemera. Ha! Nayo azogira mariage. Mariage ya rero bazi zo mwana bakoza n'isura zogira mariage. Ntumbwire ko bayacishije mu dirisha. Mariage zo mwaya masiti. Bana na kare bo bari basanzwe banateye. Imibu nibaherekeza. Eh, bari bakenye gose. N'ibikere. Naho nyene yarirongojega. Ntugire ngo barahitananye baratwara. Yarirongoje, yaritoye nyene ku muntu. Wowe baza ngo yaragiye kumurondera ngo bajyane amurondera. Ntuzi ko yarakundanye n'ujya mu ngo adandaza ijya buciye. Ah ah. Yariko ujya mu Nawe. Oya yeshe, ni ukuri kuvugana mu majambo make. Namubwo murabona ko nahitira bajyana. Nikira tujya n'ibindi. Mana we, mana. Uhora turarengera. Mana yanjye. Nahitira bajyana. Uribaza ko nzokwirongoza. Mugenzi akonora umukarani. Ariko Usibye mosherani, n'ubukarani. Reka mbanze kwanza ndakubaza nawe. Ubu haracisha ino niga nino ahubwo mu. Woho nyene. Kuzira kingana. 30. 30 buramwo 30 nawe. None ni Ariko nawe na uguma ujya kuyera. Gogo sheri. Zaje Gogo mashe. Oye. Uraberewe. Kusa neza. Ikigujini cyose naho nyene byagenze gute? Erega uruca. Canke mwarasubiranye, byagenze gute? Kira warose uwundi muntu? Uje natwebwe tukamusenye tubaze Patrick wawe uko byifashe. Amakuru yiwe tugakeneye kuyamenya. Tuduha amakuru nawe uri None umugeni. mashe namubwira bagura n'umuntu muganira bimwe mwakunaka. N'umusheri wa Patrick wa kera baramupapuye ntacyo. Oh, turadukunda. Bariko tumubaza wari kumusa neza, wararuse uyundi canke Patrick nyene? Muba abagore babiri canke wariyakiye nyene? Bimeze gute? None mbanze ndamubaza kwanza na Patrick yarigomye ku gihome. Tuwukoze ku mutima mbese vyaba natwe ntivyacuba kuzotuvuga. Nyene igumu. Erega naho twotuvuga abandi bazotuvuga, naho twokora. Umugambi nafashe nzoza ndabavuga. None natwe bidushikiye bazotuvuga. Ahubwo na Patrick yarigomye. Gusa nawe urakwiye kurongera umusheri nawe ukarongoza, uzopfume wirongoza ku gitanda. Warakoze n'umutama wawe. Reka kuvuga. Ukora mu kuvuga abandi. Ahubwo nasonugira. Tuzobona ivi zimera none. Ngira zarame. Ahubwo aguma nasonugira. agira nawe. N'ahandi mwebwe. Genda urabe ibyo ukora gusa. Banza undabe. Warabuze n'umuhungu wokwiza. Banza undabe kwanza. Turakubona kuyerera gusa. Ah. Tanzania hehehe. Sawa, ni murarenga nonga, ni murarenga nonga. Ucyo gusa ni igihaba. Murarenga nonga ijya. Anjanye nawe. Ahubwo murazombwira kumwe nzobatware nyene, uravyumva nawe? Urabizi nawe. Ubibona gute? Kandi ruzogikorere ko kigutera inda, nta kundi upfa umuheka umwana. Yewe. Reka je mfise imyaka 43, nk'iyo notera ntwara inda bakuma mvyara. Nawe ngo burya imyaka ikiri myinshi. Aje jewe ndacabirya. Uracabi. Amakuru yose. Imyaka 30 ndahari, nikwirira rikwirira. Ahubwo nyene tuzogende kwicumbereza sha kwa Patrick, turabujya bigewe wowe turironkera urusaku tuvugana rero. Imana yanje, ni umwanya wawe ngo. Gusa nawe iki gishaka ntuzosubire kucambara, umengo caraboze. Oya. Nimba uri kwikorera ibigazi, nimba uri kugira. Rega ijye nikanga. Si byiza nawe. Nyene byabaye. Imishatsi zimvye nk'iyi none mperekeza ntwara umwana w'abandi, reka hava yibagira ko nkunda. Tugende sha. Urumva rero nyakubahwa nyumbakuru. Yego mari. Hama ico ikintu canzanye ngaha gikomeye cyane, nyakubahwa nyumbakuru, muri aka karere kawe hariho umusore yanyivye umwana w'umukobwa. Nari ndabafise ari abakobwa bo Babiri. Babiri, imfura n'ubuheta. Uwo mukobwa wanje tatangura kwibona udususu, amabere yahembeye, hewe utu atanguye gusiga neza. Nyagahungu nako ngo twi kaba karamubonye, aragenda arakabundira, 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 arakabundira cukwi. Aho nyine nagiye nsanga yarovye, nyamuhungu yararovye umukobwa. Nararondeye, ndarondera, ndasubira. Nubu rero nyakubahwa nyakuni, ni muri abatware, ni mubyinjiramo neza na neza n'indani, nimwe musinyira état civil, nimwe musinyira inkwano. Narinje kukwitura ndabe ko uwo muhungu yogira icyo avuga, ndonka agatenge, ndonka ikirato. Rega narabyaye neza, uraza agakobwa kanje ngene ari keza honyene haha hamwe iyo ukiza kumungumiriza harya nkarindira kumwikweshereza jenyene, umuzungu yari kuzamutwara. Ariko je abantu bo muri iyi quartier barantangaza. None ko dushobora kurongora utabisize kwa nyumba kumi? None si misi yose nuwaryari naramuhakije. Voilà ga, voilà, nivyo nyene. Jewe nyumba kumi, imbere yo kuresa umukobwa banza uzungise inama kugira ngo umunsi wo gutanga inkwano mbe nabanje gukura aka kayiko kiwanje. Wambare n'ikoti kositimu. Umuhungu ureze hapa. Yego, abaho inyuma yawe, inyuma haciye inzu zibiri ngaho inyuma yawe nyene. Mbiriza waze nyangahe? None niba ko ngiye gukora akazi, icya mbere uwo musore ntegereza kumushyira mu gatunu kuko ntigeze ansorohorera. Mugabo we nawe untwaye utegereza kumpanywa. Ha, none kanyumba kumi twabatoreye iki? Sitwe twabatoye. None mwaraduto sigiturire, ndagusabye agafana. Ariko kanyumba kumi, wewe nturaja kundabira umwana wanje w'umukobwa, nturantunganiriza ngo umukwe wanje agire icyo aguhaye ngo akiramushire mabukwe, hama uce utangura kunsaba ifana atarakimurankorera. Iki? Iyi nzu yanjye, raba raba, nta n'isima ndasiga, ubona ko yaguma uko nyene. Ego mama yangu. Eh! Eh! Abanyuma kumububu, mana we, ubu rero iyi nzu wayubatse ku mahera y'abanyagihugu. Iki? Abaza kukwitwara ko bose ubasaba amahera kugira wubake, urindira aya mahera ko azova muri twebwe, hakarakunaniye. Wewe kubera ko usaka igitenge ku mukwe wawe, je nivyo wabonye rero nkore None ubusa. Sinabyaye neza? Sinakubwiye ko nabyaye agakobwa k'inzobe nyinshi? Reka, wabyaye akaraya ako kagisiga mu korogo ku munwa no ku maso. Indaya, indaya. Eh. Nyumba kumi, burya nawe uvuga nabi. Mvuga nabi gute? Ubu no gusaba bagukureho tutore. Bakuraho nde? Niwe wasizeho. Tutore uwundi. Niwe wasizeho. Ha! Ubura gutunganiriza abanyagihugu ngo uri usaba ibyo usaba. None sina nshaka gutunganiriza, sibyo? Ndabishaka. Sawa, nimba ushaka rero korayo, korayo, korayo mpe, korayo, korayo, korayo mpe, korayo. Kora. Oya, sinshobora kubyemera, sinshobora kubyemera. Nta n'ikingorongoro ndaguha. Udakeneye kuntunganiriza, ndabitwara kuri zone. Yaba wowe, yaba uwo muhungu uriko urashigikira, mwese muzofungwa. Indafungwa. Jewe awo mukobwa wa ninjye namutiki. Ego mama. Nubwo bimeze uko, ngiye kukwitwarira kwa chef de quartier. Oya, Urabona? ikibazo tuvugane kwa. Mugabo nubwo byari 2000 ga ntobike. 2000? Yego. Nza kuzanira 1000 ejo. Oya, 1000 niki. None ga shefu, none ga nyakubaha mutware, burya akadiringi, none akadiringi. Ye mudiringi muri leta barawase mbere ubu uneze nkagufata. Uriko urateka umudiringi. Yo mana we. Wowe uhuye n'inyama. Nibagiye ifanta yitwa citro. Ye agafanta sawa. 1000. Eh canke Zokuzanira 1000. Canke ugwagwa. Erega ugwagwa. N'ugwagwa. Eh? Cenzoronka kada 1000 ejo nzokizana uce tugenda. Ako gahungu Nangorane. Uzogakubita inkoni. Nangorane. Uzogakubita inkoni. Eh nzovyimenyera. None iki gitabu aba bose ni abantu baza kwitwaramo. Raba umuhungu wa Ruvyogo yari yarayacikije. Namuciye amande 40,000. Eh. Yaciye agira mariage. None hatayigira. None iyo nkwano wewe wagiye kurya. Nyina w'umukobwa atayararya. None burya rero wowe wubakiye ku bakobwa bacu wowe. Umviriza ategereza kuko kwera byanka bikunda nanje ategereza kugira iki kuma gacombosha. None nyumbako wewe tugende unyereka ako gahungu gusa. Yego sha tugende. Tugende. Rero nakare noronka na 5 na noronka na 5 natamadagura. Natemenagura imisuma. Ngakwikawusha. Imana ya masaku impuje nawe urakoze. Urazigenda ndakurondeye ndakubura. Ndakuronsa kabyo. Nyagira ngo ugende wihanize kajye gakotora kagakobwa kabuze umugabo. Ndakihanije ku muhungu wiwanje. Kakagira icyo kazaba ntuzukambaze. Sinkeneye imikwegano yiwe n'umuhungu wiwanje kaza kumwirondeza akamwirondeza akamwirondeza. Kubera siniriwe ndavuga menshi. Wadashwe nakumvirije wahejeje? Birye rero ha mu bihe. Wahejeje? Ndahejeje kudaha birye. Mbe wa murozi we katwa. Simanyira wampagaritse ubwo bushobozi bukwe bwo kumpagarika wewe. Wabukuye hehe? Agakobwa kawe nawe ndagutumye kwiga amayibobo y'umuhungu wawe ku mukozi wanjye. Ndasubiyemo genda wihanize iry'amayibobo yawe y'umuhungu ku mukobwa wanjye. Sumu burya buguru nzobuca. Sha kumwana imbere y'umuryango w'iwanje burya buguru nzobuca. Wavyumvise? Nani kumpaye mani kumpaye. Ugomba kundoga? Kundoga? Ntawe nkura. Kirenze icyo n'urusaku vuga ko wahejeje nigiye. Kubera gusa nahejeje ibyo ngomba kukubwira ari mayibobo atari mayibobo. Gusa nahejeje ikizoba ntimuze gukimbana. Wari umpagaze ugira uburantera umukoshi w'izisa. Umukoshi warawuvu. Karibu. Namahoro turashima. Amazina Arico uba wibagiriye ngaha. Oya nanje kubanza tubona kuja kumenya. Sinzi ko twateka ngaha. Kajya wasinakubujije ijambo mu kanwa gateka. Kwanza ndakubaza. We n'abavyeyi sigaye utabumvira wewe. Niko naramutumye ntiyakubaye wumvira n'abavyeyi. Gateka gateka ntacyo musa musana na gateka. Mama, ndamukunda. Kandi cyane ndabibona. Yego. Ah, twari twereka kwakira abashyitsi, reka ndamuguhamagarira. Mwamukoze. Muvugane icyo bashaka kumubara, nta kibazo. Mwamukoze cyane. Nta kibazo. Yego. Aha gateka araje, ndavuye kumuhamagara ngira nta wundi bashaka atari gateka. Sohoka, sohoka, mvuze nti sohoka. Rero mwana wanje, ntacyo utuma ndakubuza ujya muhungu. Uri umwana nkunda, so yakunsigira uyu. Uri umwana umwe w'ikinege kandi urazi ko ndagukunda. Hari icyo wansabye ukakibura. Ujya muhungu ntacyo tuma ndamukubuza. Ndazi urukundo ko rugoye, ariko ndavye amajambo so yambariye ari ku mfiro, mwananje, ndabona ko ntoyarengako. None mama, ayo majambo papa yakubwiye yotuma unyankisha n'umuhungu nakunze mu buzima, numva ko Umviriza mwana nogushobora wanje. kubana nawe. Amajambo yasize ambwiye. Ukishe ariko umuntu umuremba we nibiki? Umugore wawe, ndazamubwira ikintu kimwe. Twayanze byinshi, ariko ngira ndubwire ikintu cy'ingenzi kandi nkenerwa. Mva nkubwire umugore wawe, ndumva ko amagara nkitse kandi nta bumenyi w'urubanza. Nkabona ujya muryango duhanganye, sinkwiye no kubavuga mu izina, kuko izina bakwiriye n'iry'abarobyi. Baheruka kumvunagura, ubu ngira nca bampitana. Naho ndemvye gutyo, sinkekeranya ko aribo bandotse. Barya n'abarozi, n'abarozi ahubwo rwo hejuru. Ngira nkubwire uzire akaziri, naho ntazoba nkiriho ntuzonigere mugira isaha. Urabona ngusigiye umwana, kandi n'umwana w'ikinege. Umunsi wawe ntawuzi. Umugore wanjye, ndumva ko ngeze ahateye kandi ngeze aho umwasi ashaka. Gusa icyo nkubwiye ni icyo: ntihagire isano uzuzira akaziri, ntihagire isano muzo kugira mugiranira. Umutware wanje. No ngaha mu rugo iwanje sinkeneye ko hari n'umwe azohagera mu rujya muryango, kuko ibi badukoreye ni byinshi. Uno munsi ndumva ko ngomba gupfa. Kunca umutima, reka kunca umutima mutware wanje. Oya, sinumva ko guca umutima, ariko ndiko ndakubwira ibishobora kuzokubaho. Uriko urabyumva neza, ni abantu babi kandi umenye neza ko ari abantu babi, kandi sinda kubikubwira, nawe urabizi. Nameze uko ni kubera abo, ndabizi neza. Reka njyane. Chéri, basi uza kuryama mu cyumba. Chéri, chéri, uza kuryama mu cyumba. Chéri, chéri, chéri! Nuko byagenze, mwana wanje. Mama, ujya kugira ngo niwe wanyiciye papa? Harya wari uzi ngo ni urwanko ndakwanga? Sindakwanga, mwana wanje, kandi sinanga ko wogira umunezero muri wewe. Nanjye nshaka ko wogira umunezero. Chéri. Habaye wabaye iki se? Heri, Wowe uri kurankubita. Mbabarira, ntuse no kumpamagara iryo zina. Sise no kumva mu kanwa kawe kariko karacamo iryo zina chéri, chéri, sinkeneye. Chéri, Ndakwiyana. Chéri, Nibagirwe, ufute mu mutwe izina rya Gateka ko wigeze no kuryumva mu mutwe iwawe. Mwatumye mbipfuvye, mutuma ntashakwana n'umuvyeyi wanje. Chéri, jewe. Rimwe, kabiri, gatatu, sinkeneye gusubira kumva mu buzima bw'iwanje ko nigeze guhura n'umuntu nkawe. Mbure. Chéri, je nakoze. Mbatavyo wakoze Ni ikihe kintu byakoze nakoze? So byakoze nyoko. Nkeneye umvire mu buzima bw'iwanje. Wari ugihe kwanza? Kandi nkaho usanga wari wehuye iyo miguru ngo uje kuraba kuturakunda muhira jewe Gateka. None chéri, nimba ari vyaba byarakoze abandi, je nta kintu nzi nawe nagukoreye. Nta kintu nzi Sawa. nagukoreye. Sinkeneye mu buzima bw'iwanje Ubu nyene wibagirwe. urabibagiye, chéri. Ndakura ibyo naguha byose ndabiguhebeye, ariko jewe ndankakagaye. Urazi munyicire papa wanje, uco garuka mu buzima bw'iwanje ngo uje kunyita chéri, chéri, chéri. Ni igiki cyotuma wowe utanyica nanje? Isasa riva ku cyuma sha. Chéri, Harya just nanje wondandura mama wanje asigaranye ndi umwe. Nkeneye mumvire mu buzima, sinkeneye. Mwicanyi, chéri, please. Sinkeneye, mvira mu buzima bw'iwanje, ntuntere n'inzigo. Please, sindi umwicanyi na gato. Nkeneye mvira mu buzima, ntutume unyibutsa byinshi mwakoze. Chéri, ntabwo ndi umwicanyi na Kubu gato. byose ndamaze kubimenya, mwanyiciye umuvyeyi, sinkeneye rero. Chéri, je ntabyo nzi. Chéri! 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 Sinkeneye gusa kubona imbere y'umuryango wa mama wanje. Umuvyeyi wanje mwaramutwaye, sinkeneye. Ngira igihe aricyo kitari bwagere. Ubundi wowe ikintu cyose Imana iba yarateguye bishyitse kiraba, kandi kenshi na kenshi usanga ari ibyishimo gusa. Nanjye ndabyishimiye kuko wankoreye ibintu ntaziga ko ushobora kunkorera, Patrick. Kandi urukundo urarukwiriye kuko wari usanzwe uri umunyarukundo. Hama najye ndakwemerera ko nazosiba n'umunsi n'umwe kuvuga ko ndakureba cyangwa niyibagize basi mu mutwe. Reka mpamagare mama wanje kuko yahoze yifuza ko umurera mu umunsi ndamugaragariza ko ibyo yifuzaga ko bishyika. Hama mama wanje yahoze yifuza ko umubera umukwe. Uyu munsi ngira ndamuhamagare ndamugaragarize ko ibyo yahoze yifuza mu buzima ko biba byabaye. Nta kibazo. Ndumva araza kubyishimira cyane. Mama, ndamuhamagare. Kare? Ni sawa. Sawa. Mama, twarose umushitsi. Ndamubona kare. Urakoze. Mama, sinavuga amajambo menshi gusa agomba agenda. Nasi ko agenda atakuramukije. Wahoze wifuza ko ibintu bigenda neza, kandi bakunda guca umugani mu Kirundi ngo ico umwana w'amariri arakironka. Kandi sinifuza kukubabaza kuko warambwiye amajambo menshi, warampariye nk'umwana wawe, kandi umuvyeyi wawe ntabwo yakwifuriza inabi. Nanjye byarabaye ngombwa guhitamwo umuhungu wari washimye ko yombera kubera umukwe, niho turi kumwe ubu. Nashima karibu. Karibu rwose, wisanzuye mwana wanjye gateye. Ndagushimiye cyane ko nawe ubuzima naguhaye. Ni ukuri urakoze ko ntantetereje, ntubaye nka ba bandi batumvira ababyeyi babo. Ni ukuri Imana ihabwe icubahiro, nongera nshimira Imana kubona yarampaye umwana nkawe. Ni ukuri Imana izibaje imbere kandi bahezagire cyane. Ndashimiye kandi cyane. Ego, ni ukuri. Musigare. Ego, ni ukuri. Reka ndamushikane hanze. Ego mwana. Meu! Mama! Meu! Meu! Mwana wanje n'ibiki n'ibiki? Ari we nawe ni Meu wasi! Nidakuraze mwana wanje! Nibu! Ndabuzura! Iyo ni ndugu. Nini ku gituku umwana wanje bamusanze baramura! Meu! Ibyo ni bibi. Ndabira ingere bangiriye umwana. Ndabira. Yari umwana wawe? Ni umwana wanjye kandi ndamufise ari umwe. Nta wundi kuroza, nta wundi, ni wa shara ry'umukobwa nabuze ko. Yamuroze bimeze gute none? Uwo mukobwa naranse ko arongorwa n'umuhungu w'iwanje. Ndamwanyira ko twari dufite icyo dupfa mu miryango. Ndamwanyira umuhungu aransaba ngo babane, ndandanga. Nari nakundora bukamutwara mu masengesho. Rega ngaho byonye buri munsi amasengesho byonye. Byamaze kure mwana. Mfashije. None se ko babana nta wundi akugize uko. Wose nakubariye barya se abantu. Girira mama wawe jane umusazi ni kwa nyina. Haguruka kibondo, haguruka tuge. Rega ntumushobora ari umusazi. Ingo. Ihangane, ihangane muvyeyi, humura ntacyo, ihangane kwanza. Mureke urabe umutware mu masengesho vrema wamubamo. Mureke. Ndamurekere ntase wiwagize n'ijye papa n'ijye mama wiwe. Ngo mwana wanje ndo ndamugere ndamugere. Erega ngaho ntazi ngufashe ngufashe basi tubishikane muri. Ngumufashe n'ukuri ngukoze. Basi none turamushobora. Reka kwifunga ibyo wifunga miburo. Mwana ndi mama wawe. Uramubona abasazi baba bafise inguvu nyinshi, uri wenyine ntiwamushobora. Kandi ibi byose niwe wavyikwegera. Gute gute gute? Iyo wamureka agatwara n'uwo mukobwa cyangwa ibyo mupfa n'ababyeyi muza kubishiramwo abana. Sajya wenda kubise noneho ndabona bitanguye kugangura. Kongera bamujyana mu masengesho. Ngo tutahe mwana, ngo tutahe, ngo tutahe ikibondo. Gate. Gate.